Nyob zoo zoo tshab na, zoo sab tuaj mus mej txhua leej txhua tus na. Kuv lub npe hu ua Simon Nom Tub Hawj no na, kuv tuaj Fresno tuaj. Kuv tus quas puj lub npe hu ua Maiv Ntsum Kws no na, los yog Miss Hmoob 1986 na. Ntev heev lus na, ok, zoo sab na. Ok, thank you, thank you. Wb tuaj no mas wb muaj cov event nyob Fresno no yom, wb tuaj qha me ntsis rau mej hab xwb. Thov mej tuaj koom peb na, kuv quas puj mam li ua tus kws pav txug qhov no na, ok. Thank you. All right, Happy New Year, Oakville! Mej puas lom zem hab? Ok, zoo sab ntau na yom. Ua ntej no kuv xav ua tsaug rau Pov Thoj Thaiv Yawg hab nwg qhab nab lug koom sab hab tag nrho mej suav dlawg. Peb txhaj muaj rau 30 noj na yom. Nco ntsoov tas Oakville no kuj yog lub zog me me tab sis I know there's a lot of love here. Peb kuj coob leej tuaj koom sab nag hmo hab hnub no na. Ok, thawj thawj lub rau 30 California tas pib peg nuav ces peb mam go down south, right? So zoo sab tshaj plawg na. Ua tsaug rau tag nrho kwv tij neej tsa mej suav dlawg tuaj koom lug rau cov dance girls, the singers, everybody that is making this happen. It's because all of you guys. Yog mej tsis tuaj ces peb yeej tsis muaj rau 30 noj lawm os, yog, right? So ua tsaug rau mej tshaj plawg na. Yeah, so Simon wb nyob Fresno na, okay? Originally Simon wb mas nyob tim Rhode Island no, okay? Thaum kuv tuaj xeem Nkauj Ntsuab rau peb California no mas thaum ntawd kuv tseem hluas hluas heev na. Very young, okay? That was 40 years ago. Koj saib tub plag ntshis xwb kuv tub laug tag lawm. Okay, tab sis kuv lub sab kuv tseem yog mej tus Miss Hmong USA 1986. I'm so happy to be here, okay? So, that being said, I also want to recognize kuv ib tug viv ncaus yog ib tug pageant hab na, okay? Yog Nam Atari Xyooj na. Thov peb muaj tes nrov rau Iab Yaj yog peb ib tug Miss Hmong International 1990. Koj sawv yom na, peb txhob pum koj na. Alright, yog mej ib tug ntxhais Nkauj Ntsuab hab na yom. Ntxhais Nkauj Ntsuab no tsis yog kev zoo nkauj xwb, yog peb lub sab lug peb txhaj tuaj tw rau mej tus saib na. Yus ntsoov txawm li cas los peb laug lawm peb lub sab tseem hluas hluas, okay? Yeah, so I know that kuj has ntau ntau yam tab sis ib no mas xav caw mej sawv daws tuaj koom peb. Xyoo no yog 50 xyoo, yog ib xyoo tseem ceeb, very significant rau peb cov Hmoob yom. Tub plag ntshis xwb es twb yog 50 xyoo, peb tuaj nyob teb chaws Amelikas no ntev mas ntawd lawm. Thaum tuaj kuv muaj 5 xyoos xwb, tub plag xwb kuv tub dlhau los ua ib tug nam tsev, ua ib tug grandma los yog hab yom. Sij hawm mus nrawm tshaj plawg li. Yeah, so 50 xyoo no peb tshwm sim tau zoo heev ntawm ntau yam rau peb Hmoob, ua rau luag tej ntshaw peb, ntshai peb, hab puab kuj ceeb peb hab yom, vim tas peb muaj kev sib hlub le hnub no. Okay, so xav kom peb suav dlawg koom sab le no kom peb lub hlub ntxiv xwb. Alright, so that being said, wb xav caw mej suav dlawg na, tus hlub tus yau tag nrho, 50 xyoo no peb yuav hu kab nkaus vas rov qaab tuaj hu nkauj rau peb noog ib zag. Alright, mej cov hluas tej zag mej tsis paub tab sis cov laug ne, I want to see the shows of hands. Es mej puas paub kab nkaus vas yog leej twg? Anybody? Kab nkaus vas band mej puas paub? Okay, kab nkaus vas band yog thawj thawj paab band es nws tshwm sim teb chaws Amelikas no thaum 1979 na, yog kuv cov nug kag ntawm kuv xwb ntag. Okay, so puab yog thawj thawj paab band lug record Hmong music for us here in the USA. Thaum ntawd yog 1979 nyob Rhode Island. Txug hnub no los puab tseem ib co tseem nyob Rhode Island hab puab cov band tseem nyob tag nrho na. Okay, so xav nqug hu mej suav dlawg tuaj mark your calendar, hnub 12 hli vas thib 26, 2025 in Fresno at the Sunshine Hall, puab yuav tuaj hu nkauj rau peb noog ib zag ntxiv. Vim tas puab laug lawm, puab retire taag lawm. Zag taag lug puab tuaj Fresno los tuaj California twb yog 35 xyoo lug na, puab tseem tsis tau rov qaab tuaj saib peb. Thaum xyoo 1989, 90 puab tuaj sib xeem hu nkauj na, puab yeej thib ib coj lub qhov muag tsev. Txug no hnub no puab tsis tau rov qaab tuaj na. Okay, so yog mej xav nov hab xav noog xav paub txug kab nkaus vas na, ncu zoov Fresno hnub 12 hli vas thib 26, 2025 no, at the Sunshine Hall. Thov caw mej tuaj koom peb tag nrho no, yuav lom zem heev hab mej yuav tau noog cov classic music, where music first started here in the USA, yog Kab Koos Vas. Okay, so ua tsaug rau qhov ntawd na yom. Dlhau moo kuv kuj xav share ib qho event tseem tseem ceeb hab. Mej twb pum hnub no peb cov me tub me ntxhais hluas laj voos puas lom zem no mej hab? Zoo saib tshaj plaws yom, peb keeb kwm, peb tej me tub me ntxhais muab ceem ca lug xyum lug kawm kom peb qhov culture kom xob hnov xob pluj moog, kom peb no cov me tub me ntxhais lawv kom kuj paub peb yog leej twg. Okay, qhov no nws yog ib qho tseem ceeb rau peb. 50 xyoo peb yuav npaj ib lub koob tsheej very significant, okay, because 50 xyoo kuv tus me ntxhais, kuv muaj wb muaj xyaa tus me nyuam na. Okay, so wb tus me ntxhais thib ob hu ua Jada Hawj. Tej zag mej ib co kuj hnov los tej zag mej ib co kuj tsis tau paub txug peb tus me ntxhais Jada Hawj. Tab sis nws yog ib tug me ntxhais muaj peev xwm heev. Nws yog Miss Hmong California first runner up, up in Sacramento in 2024. Tsis tas li ntawd, thaum lub August lub xyoo no xwb nws kuj mus nrug sib tw nrug Miss Asian Global 2025, nws muaj yeej thib ib rau ces nws tshaj Hmoob. Okay, so share qhov no rau mej suav dlawg cov tsis tau paub txug yom, peb ces tsis tshaj Hmoob yeej thib ib tag nrho rau cov Asian, nrug rau Suav, Nyab Laj, Kaus Lim, Japanese, Thai tag nrho. Mej tus me ntxhais Jada muaj yeej thib ib ces nws tshaj Hmoob. Okay, so be proud of your culture attire, be proud that you are Hmong. Okay, so that nws yeej thib ib ces nws tshaj qhov princess ntau, the third princess. So nws kuj tau ob lub npom nrug rau peb lub zej zog. Okay, so qhov no qha rau mej suav dlawg paub tas peb cov me tub me ntxhais kuj muaj peev xwm tshaj plaws na. Alright, so with that, nws yeej ob lub meej mom no nws has rau kuv has tas mog, 50 xyoo, xav pum peb Hmoob, peb cov me tub me ntxhais, peb tej txuj ci, xav pum kom peb tshwm on Broadway stage los mus sim rau, mus show rau lub sam thaj zoo nkauj tshaj plaws. So that's gonna happen, okay? So qhov no ces thov caw mej suav dlawg tuaj na, tuaj koom. Yog peb cov me tub me ntxhais, yog Jada yog ib tug me ntxhais yuav lug host ib lub dance, ib lub grand dance competition. Mej saib mas ntawm mej lub rooj yom, cov me ntxhais twb pass out cov flyer rau mej na, okay? So lub 12, lub 10 hli yom, no yog lub 10 hli na. Lub 10 hli mas thib 25, 26, ze ze no xwb, ob lub vij tom ntej xwb na, peb yuav muaj ib lub dance competition at Broadway stage ntawm lub sam thaj zoo nkauj tshaj plaws nyob Fresno na. Peb Hmoob tsis tau tsuj lub sam thaj no ib zag na. So this will be the first time that we are stepping stage on this grand stage here in Fresno, okay? So xav kom mej tuaj koom hab, koom sab hab tuaj siab pum peb tej tub me tub me ntxhais yuav seev cev rau peb saib. Mej twb pum tas hnub no, nag hmo rau hnub no peb muaj li plaub paab me ntxhais yom. Peb lub dance competition no tseem muaj 20 tawm paab tuaj kawm tuaj dance na. Tsis yog peb California xwb os, peb tseem muaj cov qaum teb tuaj sib tw hab, okay? So that being said, I'm super excited, super excited about this event where peb cov me tub me ntxhais muab ntshaw txug, ntshaw txug tas peb Hmoob, peb tej keeb kwm, peb tej txuj ci tsim nyog lawm, tsim nyog mus muab showcase rau lub sam thaj luj tshaj plaws, lub sam thaj luag tej tuab neeg nrov nrov, tej tus das las luag tuaj seev cev, cov tuab neeg Suav teb los puab tuaj step on that stage. So this year, we're making history together, okay? Es kom mej suav dlawg tuaj saib, tuaj paab txhawb kom tshwm sim rau peb Hmoob hab. Txug caij txug nyoog lawm peb yuav tau sawv ib yam li luag hab. Peb yeej muaj peev xwm ib yam li luag hab, tiam sis ib no mas peb yuav tau koom sab na. Okay, so qhov no no ces yeej vaam hab ca sab has tas mej yuav tuaj koom xwb. Okay, tuaj txhawb sab peb cov me tub me ntxhais no, tuaj txhawb sab peb Hmoob, es koom peb vaam meej mus tom ntej xwb na. Alright, so again, lub competition no tas nws hu ua Time, sij hawm, Time 2025. Qhov no kuv share me ntsis rau mej tas what is time? What is time? Yog vim li cas txug caij txug nyoog peb ua dab tsi yom? So time stands for tradition and motion event. Lub sij hawm peb yuav tau muab ceev cas, peb yuav tau khaws peb txuj ci yom, peb yuav tau txhawb peb me tub me ntxhais kom puab txhob hnov qab tas puab yog leej twg. Txawm tas peb laug laug lawm peb ua tsis tau ntau yam los peb cov me tub me ntxhais sawv cev ntawm peb, es kom peb txuj kev, peb qhov culture, kom peb nyob ib txhais ib txhis mus na. Qhov tseem ceeb nws yog li ntawd. So again, the mission of traditional Mosheen event, okay, is a competition here to preserve and uplift and celebrate our Hmong culture through the artistry of dance. All right, by creating a safe space for our Hmong dancers. Time 2025, it gives a chance for our young people, our young girls and boys, to come together and showcase their talents. All right, this event is dedicated to ensuring that our Hmong tradition, arts, and education continue to thrive for the future, for our community. Okay, so qhov no kuj has ntau ntau lawm tab sis mas qhov tseem ceeb tes yeej xav thov kiag mej txhawb sab tuaj koom, tuaj nyob kom puv peb lub tsev lub theater ntawd na, lub 10 hli vas thib 25 26, es yuav xav tas yuav ntsib mej suav dlawg, caw mej tej phooj ywg pab share rau kom paub tas xyoo no na, xyoo no nws yog ib qho peb yuav ua ib qho tseem ceeb tshaj plaws rau peb Hmoob, vim tas peb yuav mus tsuj lub seem thaj peb tsis tau tsuj dua, mus sim lub seem, nyob lub seem thaj zoo nkauj tshaj plaws, es kom luag tej tuaj npuaj teg rau peb hab na. All right, so thank you so much to all of you guys and Happy New Year. Thank you.